Gianni's Group Walk and Run lo tuma lugar dia 3 di december. Esaki lo ta na Eagle Beach. Nos ta sali di e parking lot banda di Costa Linda, bay na Divi Phoenix y bin back. E lo ta 5 di atardi, kiermen e ta un leuke sunset walk and run. Bo cana, bo core. Y si, e ta un fun 5K. Kiermen bo trece bo friends, coleganan, famia, kiermen e ta algo cu nos echt nos invita tur hende pa join pa esaki. Bo participa di diferente manera, bo cumpra tickets, kiermen nos tin un ticket general cu ta 25 florin y nos tin un tickets pa di mucha di 6 pa 12 aña cu ta 2,50. Un ticket general ta cubri desayuno pa 2 siman y un ticket di mucha ta cubri desayuno pa un siman. Tickets nan ta obtenibel pa benta na diferente lugarnan. Bo pasa busca na Gianni's Group, Amore Mio, nos tin Garden Fresh, Citgo Boulevard, Citgo Essoville, Superfood, nos tin tambe Botica Aloe y Botica Santa Cruz. Nos tin door prizes tambe pa e walk run aki. Entre otro, bo por, si bo participa, bo por gana un weekend stay na Lux Villas. Nos tin un dinner for two na Gianni's Restaurante y por ultimo tambe un pizza party pa muchanan na Amore Mio. Nos ta un grupo cu ta provee desayuno na muchanan den necesidad na scol y na e momento cu nos ta yudando 806 mucha cu ta haya tur dia nan desayuno na scol. Un par di luna pasa nos a dicidi di bay publico sobre ora nos a sera aña escolar, nos a ripara cu nos a cuminsa coba den nos reservanan y cu nos no ta bay hale pa aña aki. Y awor nos a manda un carta na scol y nos a bisa nan cu ya nos ta bay mester cut down riba grupo. Pero manera cu nos a haci, de inmediato a bin hopi reaccion for di den comunidad mes y hopi empresa a saca un man y bisa, "Wel, nos ta bay yuda boso." Y un di e empresanan ta Gianni's Group, cu a acerca nos y a bisa, "Pues aki cu nos ta bay organisa un walk y nos ta bay duna boso tur entrada di benta di tickets ta bay ta pa boso." Nos ta naturalmente hopi agradecido pasobra esaki ta bay yuda muchanan directamente. Nos tambe tin Aruba Bank tambe ta einan cu por si bo haci un donacion einan mes of bo habri un standing order pa tur luna bo contribui anything, 5 florin, 10 florin, bo por yena bo formulario einan mes y e standing order lo pasa. Dus pueblo en general di Aruba, por fabor, join nos y laga nos yuda muchanan.